Тӑвансем патне килнӗ пек чухне Ай-ҫири сарӑ-сӑрине Тӑвансем патне килнӗ пек чухне Пирӗн ура ҫапла гармони Хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, ырӑ кун пултӑр. Паян эпир каллех Сӗнтӗрвӑрри районӗнче иккӗмӗш хут Тӗрӗссипе каласан республика шайӗнчи янра хут купӑс савӑнӑҫлӑ передача иртсе кайрӗ. Халӗ тепӗр тапхӑр пуҫларӑмӑр пӗрремӗш район Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Эпир Шӗнерпуҫ ялӗнче Бичурина ҫак ялтан те Никита Яковлевич Бичурин хӑйӗн ачалӑхне ирттернӗ. Кунтах Петр Осипов драматург, врач ҫак ҫулсемпе иртсе ҫӳренӗ пулать ҫапла-и? Кунтах Михаил Федоров ҫыравҫӑ вӗреннӗ, ӳснӗ, ӗҫленӗ арҫури ҫыраканӗ. Ҫамрӑксем те, аслисем те ӑна астӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл чӑнах та ӗмӗрсем витӗр хывӑнса пирӗн пата ҫитнӗ. Унта халӑх чунӗ упранать. Мӑшӑрпа манпа юнашар тӑракансем Эльвира Витальевна Иванова, ҫак ялти историпе вӗрентекен Клавдия Николаевна Федорова культура пайӗн заведующийӗ, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи культура пайӗн заведующийӗ. Вӗсемпе пирӗн те ҫула тухатпӑр та пулӗ. Чи малтанах ҫакӑнти пурнӑҫпа паллашас тӗллевпе эпир сире сӑмах парасшӑн, Эльвира Витальевна. Пирӗн ялӑн историйӗ вунҫиччӗмӗш ӗмӗре каять. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте пирӗн ялта тӗнчипе паллӑ ученӑй Никита Яковлевич Пичурин хӑйӗн ачалӑхне, ҫамрӑклӑхне ирттернӗ. Ҫак ялта ӳснӗскер, унӑн йӑмӑкӗсем ҫакӑнта пурӑннӑскер, пурӑннипеле Александр Сергеевич Пушкин Никита Яковлевич Пичурин ыйтнипеле пирӗн яла килсе кайнӑ. Эппин ку тӑрӑхра вӑл пулнӑ. Пулнӑ Ҫак кунта. урамсемпе тен ҫак Ҫак урамсемпе тен ҫак хальхи вӑйӑра тухса чӑвашсен илемлӗ юррине те итленӗ пулӗ тесе шутлатпӑр. Пирӗн ялтан инҫех те мар Хурапха ялӗ вырнаҫнӑ. Ҫак Хурапха ялӗнче паллӑ поэт ҫуралса ӳснӗ. Михаил Федоров пирӗн ялта вӗрентнӗ вӑхӑтра хӑйӗн тӗнчипе паллӑ Палладӑнар ҫулне Чӑваш тӗнчипе паллӑ. Тӗнчипе паллӑ Палладӑнар ҫулне ҫырма хатӗрленӗ. Эсир Михаил Федоровӑн арҫури пирки ас илтӗр те, кӑна ӗнтӗ кашни шкул ачи пӗлмелле ман шутпа. Вот сӑмахран ыйтса пӗлер-ха ҫак хӗрсенчен. Пӗлеҫҫӗ-и арҫури балладӑна? Пӗлеп, шкулта вӗреннӗ. Мӗнле-ши каласа пар-ха кӑштах? Пӗр тӑват-пилӗк пирки те пулин. Хӗвел ансан хӗветӗр, эсир ӑна пӗлетӗр. Хӗвне ҫӑкӑр чикрӗ те тухрӗ кайрӗ вӑрмана хӑрӑк турат пуҫтарма. Карчӑк Микула каймарӗ, ӑна юлташ пулмарӗ. Микул тура пуҫҫапма Ишекелле каймалла терӗ. Вот мӗнле юхса ҫырнӑ сӑмахсем ҫапла, чӑнах та пӗтӗм пурнӑҫ кашни йӗркинче темле сӑнар пур пек туйӑнать. Ну вот кур-ха, епле хитре ташлаҫҫӗ чӑн-чӑн чӑваш пикисем, вӗсене вара купӑсҫӑсем, вӑйӑҫсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Ҫак вырӑнта та пирӗн ӗлӗкхи йӑларанпах вӑйӑ вырӑнӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл вӑйӑ вырӑнне манаҫҫӗ паянхи кунта. Яланах ҫамрӑксем пуҫтарӑнса канма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунти Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шӗнерпуҫ ташши темелле. Тӗрӗс, Эх, епле акӑш пек шӑваҫҫӗ вӗсем пӑхӑр-ха, э? Тӗлӗнмелле. Ҫамрӑксем ваттисем пӑхса вӗренеҫҫӗ, ваттисем ҫамрӑксене хӑйсен ӑсталӑхне парса хӑвараҫҫӗ. Вот халь вӗсем ташлаҫҫӗ, вӗсен чунӗнче ҫамрӑклӑх ӳссе куратӑр-и? Тӗрӗс. Ҫын яланах мӗн пулса иртнӗ пирӗн пурнӑҫра, ҫавна эпир упратпӑр пулсан, эпир яланах ҫамрӑк пулатпӑр, маттур пулатпӑр. Ку ҫакӑ пӗчӗк хӗр учительсен ҫемйинчен ашшӗ те амӑшӗ те пирӗн шкулта учитель пулса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫемье питӗ ташлама юратакан ҫемье. Ак пӗчӗкки тухрӗ-ха, э? Каччӑ, э, плесгет вӑл. Ну, пӗрре такмак юрлӑр, э? Эпӗ юрласа каймастӑп. Каймастӑр-и? Эпӗ вӗсем патне каяс, эпир упрама. Ну, такмаксем, такмаксем, хӗрсем, кӑштах. Тата пуҫ, тата пуҫ. Тавах. Чӑнах та сирӗн юраташа лини темле ҫунатланса вӗҫсе каяс килет. Ку тӗрӗсех. Шоркин ҫемйисем ҫапла-и? Ҫакӑн те вӑл хӑват, темскерле акӑш пек шута ташлама та пулать. Вӗттен, вӗттен. Чаплӑ каланӑ та. Ҫапла, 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 ҫапла. Темле ытти районсем ҫак кӗвве сӑхса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Тем тесен те сирӗн пек кӑштах, сире кӑштах мухтама пултарап. Чӑннипе. Пирӗн Соркина ҫитекен таврара та пулман. Пулман-и? Ҫапла. Халь радиопа та Соркин кӗввисем пӗрмаях параҫҫӗ. Эпир вара чунтан чӗререн хамӑн ентеш мӗннипеле савӑнса сӑнатпӑр. Ватӑ пулсан та ташлама хатӗр, ун музыкине панӑ чухне. Ӗҫке-ҫике пуҫтарсан вара ваттисем те яланах Шоркина асӑнаҫҫӗ. Ҫан пек. Эпир те питӗ пысӑк хака хуратпӑр ӑна. Ирина Васильевна темскер фольклор ушкӑнӗ куратпӑр та-ха, ҫамрӑк ӑру пур, ачасем пур, анчах та аслӑраххисем сахалрах пек мар-и? Е паян ӗҫре-и вӗсем? Халь ӗҫ вӑхӑчӗ ӗнтӗ. Ҫынсене пуҫтарма пит ҫӑмӑлах мар, йывӑр вӗсене пуҫтарма. Сӑмахран, ҫак пирӗн фольк ачасен фольклор ушкӑнӗнче Аня Кудряшова та юрлать. Нумаях пулмасть ҫак Аня пирӗн Турцинче пулса курчӗ. Унта ачасен пӗтӗм халӑхсен фестивалӗ пулчӗ. Халь вара Аня сире ҫавӑнта юрланӑ юрра юрласа парать. Икӗ кӳршик тӑван, вырма тухрӗ-шик тӑван, чӑнах-и, чӑнах. Ай-яй-яй-яй, вырма тухрӗ-шик тӑван, ай-яй-яй-яй, вырма тухрӗ-шик тӑван. Ял хӗрри Михаляна лачаки сана паля, чӑнах-и, Чӑнах! Ай-яй-яй-яй, ладяни сана поля, ай-яй-яй-яй, ладяни сана поля. Ҫавӑнпа чӑн та ман Михаля вӑрҫать чунтан. Чӑнах-и? Чӑнах! Ай-яй-яй-яй, Михаля вӑрҫать чунтан. Ай-яй-яй-яй, Михаля вӑрҫать чунтан. Ан чарапла эс мана, тет Поля Михаляна. Чӑнах-и? Чӑнах! Ай-яй-яй-яй, Михаля Михаляна, ай-яй-яй-яй, Михаля Михаляна. Тавлашаҫҫӗ ик тӑван, вырма тухрӗ-ши хӑҫан? Чӑнах-и? Чӑнах тет. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, Вот ҫапла. Вот ҫапла. А кӑҫал Аня Кудряшова вӑл пирӗн районти ҫак районти Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнчен Турцинчи пӗтӗм халӑхсен фестивалӗнче пулса килчӗ. Мӗнле пек унта? Аван-и? Ага, аван. Ну, кӑштах каласа пар, епле ҫитрӗр унта, мӗнле ҫынсене куртӑр? Унта эпир самолетпа вӗҫсе ҫитнӗ. Малтан пире шкула кас янӑ, вара унта пире ачасем суйласа илнӗ хӑйсем патне. Вӗсем мӗнче пурӑнтӑр эппин? Мӗнле пурӑнаҫҫӗ унта, аван-и? Ага, аван. Унта вӗсем питӗ туслӑ вырнаҫҫӗ, вӑрҫмаҫҫӗ. Ну, Аня, мӗнех калас, сан чӑнах та сассу питӗ илемлӗ, питӗ чипер. Эс чӑн та артистка пек хӑвна тытма пултаран. Ӳсӗмсем пулса пытӑрччӗ шкул вӗренсе тухсан питӗ паллӑ ҫын пуласса эпир шанатпӑр тепре Шӗнерпуҫ ялӗнче юрать-и? Тӑрӑшатни? Тӑрӑшап. Вот кунта татах та пӗчӗкрех хӗрача тӑрать. Эсир мӗн ятлӑ? Люба. Ашшӗпе килни? Ашшӗ хӑш ӑҫта? Ашшӗ. А Люба тем пире юласа тӑрасшӑн пулмалла ҫапла-и? Виҫӗ каҫпа виҫӗ кун пӗлӗт пек янрарӗ чун. Шур кӗпеллӗ сасӑпла, шур пек пӑскалать, юрларӗ Хитре Мария, хитре саччӗ, сывӑрла тӑванпа, ҫавӑрла тӑванпа. Шурӑ кӑпӑклӑ сӑра тыттарать мана хӑта, хамӑр чӑваш йӑлипе ӗҫсе ватӑ кӑмӑлпа, ӗҫӗпе маттур хӑта, калаҫмашкӑн та ӑста, выльӑх-чӗрлӗх картара. Хитре Мария, Шур кӗпеллӗ сасӑпла, шур пек пӑскалать, юрларӗ Хитре Мария, хитре саччӗ, Калаҫмашкӑн та ӑста, выльӑх-чӗрлӗх картара. Ӳсрӗ Мария-ҫке, савӑт чӗри, сӑвваласа ӑнланса ҫавӑрма Вот кунта эстрада юррисем пуҫларӗҫ мӗнле, э? Аван вӗт-ха, аван. Хисеплӗ юлташсем, паян пирӗнпе пӗрле Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен хӗрсем, студентсем, вӗсем пирӗн патӑрта практикӑра. Ҫавӑнпа та ман вӗсене те калаҫтарас килет. Тен куракансемпе, тен купӑсҫӑсемпе тархасшӑн сирӗн ыйтусем. Хут купӑс макӑртать те юрлаттарать те теҫҫӗ. Ҫав хут купӑсӑн мӗнле пысӑк чун ӗнтӗ вӑл. Ӑна тӑвакансен вара чунӗ ҫав тери пысӑк пулнӑ. Сирӗн тута купӑсӗ мӗнле эсир хӑв тунӑ е илнӗ-и мӗнле майлӑ? Мӗнле калас Ӗмӗрех каланӑ та эп ӑна, вӑл пӗчӗк чухнех пуҫланӑ каламашкӑн. Халь те уйрӑлаймас унтан. Эсир ӑна хӑвӑр тунӑ-и мӗнле? Ӗлӗк ҫамрӑк чухне хам та тӑваттӑм. Халь ӗнтӗ алсем хытрӗҫ, хам тӑваймастӑп. Настраивать тӑваттӑм, мӗн тӑваттӑм. Ӗлӗкех пулнӑ ӗнтӗ. Эп хальхи купӑсчӑ мар, ӗлӗкхи купӑсчӑ. Сирӗн ывӑлсем, хӗрсем, тӑвансем тута купӑсӗпе Правда, калаҫҫӗ? никам та ман ман хыҫран калакан ҫук. Шӑлӑмсем калакаланӑ, а хамӑн ачасем каламаҫҫӗ. Эпӗ мӑнуксене те пулсан явӑҫтарасчӗ ӑна. Да, вот мӗн тӑвап-ха пӗри кӗҫӗн мӑнукӗ питӗ музыкӑна юратать. Ҫавна вӗрентесшӗн-ха. Купӑс йывӑр самантра ҫынна савӑнтарма пултарать теҫҫӗ. Эсир йывӑр самантра купӑс тытса калатӑр-и? Вӑл тӗрӗс сӑмахах та пуль. Тепӗр чухне ҫам пек мӗнле чӑвашла каласан та настроени ҫам пекки пулать. Тем чухне аса килет те купӑс тытса калас килет. Вӑл тӗрӗсех. Но эпӗ ӑна ҫамрӑкранах юратнӑ купӑса. Кам шутласа кӑларнӑ пӗрремӗш купӑс пӗлмест эпӗ. Ӑна ӗмӗрех мухтав пултӑр ҫав ҫынна. Купӑс пин мӗн каласа, пурнӑҫра все-таки купӑсӑн пин пурнӑҫ тухмасть. Хамӑр пата хӑнасем килеҫҫӗ, хам каяп-и, хам пата пырсассӑн та Валентин эс купӑс калан теҫҫӗ. Сан купӑс в данное время ман купӑс халь килте ванчӑкрахскер анчах, начартарах калать. Вара калап купӑс ҫуккӑ халь ҫӗнтермен. А ку хамӑн мар. Ҫапла, ҫӗн купӑссем халь ытла та хаклӑ тӑраҫҫӗ, туянма та питӗ йывӑр. Икӗ раз ҫырса ятӑм эпӗ фабрикӑна та. Ярса ни ответ, ни привет, ним те ярса памарӗҫ. Вот ҫак купӑса, сӑмахран, мана 16 ҫул каялла хамӑн ҫуралнӑ кун ячӗпе тӑвансем парнелерӗҫ. Вот унтанпа вӑл халь чиперех темелле. Мӗншӗн тесен халь купӑса ӗҫкӗ-ҫикӗре кӑна тытатпӑр. Манма пуҫламӑр пулмалла. Шоркин астӑватӑр-и? Мӗнле астумастӑп? Курнӑ-и? Ой, Петр Петрович. Пӗрле ларнӑ кӗрекере? Пӗрле те ларнӑ, пӗрле те купӑсне те вылянӑ, ман купӑспа та вылянӑ вӑл. О, хам не гармонь та панӑ мана. Ун кӗввисене вылятӑр-и? Ак, кӑшт майӗпе кӑштах. Майӗпе. Итлепӗр, итлепӗр. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Вот мӗнле хитрен, илемлӗн ярӑнать ҫапла ҫак кӗвӗ. Чыхӑнмасть вӗт. Чыхӑнмасть вӑл нихҫан та. Мӗнле тӗлӗнмелле вӗт-ха Шоркин хӑйне евӗр ҫак мӗнле калас, пирӗн авалтан куҫса пыракан вӑйӑҫсен кӗвви ташшине пухса хӑйне евӗр епле хитре Да, да. ташӑ ҫемми хатӗрленӗ. Вӑт ҫак тутапа каламалли купӑс ӗнтӗ вӑл, ҫак купӑссен аслашшӗ пулать темелле. Шӗнерпуҫ ялӗнчи чӑваш ташшине тута купӑсӗнчен пуҫлар. Вара пире ҫак купӑсҫӑсем те малалла пулӑшса кайӗҫ пуль тепӗр тархасшӑн. Чӑваш кӗвви, Шоркин каланӑ кӗвӗсем. Ыттисем пурте вара ташлама тухаҫҫӗ, ал ҫупаҫҫӗ. Юрать-и?